Bro. Madzina. Ndi a vha resha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu matsheloni a manakanaka, matsheloni a vhuḓisa vhukuma. Ndi ḓuvha ḽa Swondaha ḽine nga khaḽoi ri vha ri tshi khou ṱangana ri tshi khou renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Havha Mudzimu then vha tshi khou amba na riṋe, vha tshi khou ri dededza, vha vho ri sumbedza nḓila. Ri khou livhuwa lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa zwihulwanesa vhukuma, and then u tondiwa ndi khou tenda zwori vha na mutakalo hoṱhe hune vha nga vha vha hone. Ndi a tenda zwori tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu then tsho vha farisa, tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu then tsho vha navho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. And then ri nga bonya maṱo ndiyo vha itela thabelo. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, Yehova Khotsi anga, ro ṱangana kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, musi ri tshi kha ḓi yo pfha ipfhi ḽa vhone Khotsi, ndi khou rabela ndi tshi kumedzela dzimbilu dzashu, dzimbilu dza vhathetshelesi, dzimbilu dza vhaphuthei, dzimbilu dza vhathu vhoṱhe vhane vha kha ḓi yo ṱalela. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzinani ḽa Yesu Kristo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa ndi tshi ri Yehova Khotsi anga kha vha wane dzithendo na vhugala kha zwoṱhe. Khotsi, ipfhi ḽa vhone kha ḽi bve ḽi na maanḓa, kha ḽi bve ḽi na vhutshilo, kha ḽi bve Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ḽi swikelele mbilu iṅwe na iṅwe. Khotsi, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri ya vha luvha, ri ya vha losha, ri ya vha rwenda, ri ya vha khoḓa, ri ya vha takulela nṱha dzinani ḽa Yesu Kristo. Ri khou livhuwa ḓuvha iḽinoni ḽa manakanaka, ḓuvha ḽa vhuḓisa vhukuma, ḓuvha ḽine nga khaḽo Khotsi, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone Yehova Khotsi anga vha ri khwathela, vha ri sumbedza nḓila, vha ri dededza. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga Yehova Mudzimu wanga, vha ri vhofholola, vha ri fhodza, vha ri fhaṱutshedza. Mudzimu wanga, vha ri refuresha dzinani ḽa Yesu Kristo. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou vha livhuwa kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Ri khou livhuwa Mudzimu. Nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ri khou livhuwa. And then ndi part 36 kha ḓuvha ḽa ṋamusi, part 36. And then ndi ṋamusi then nga dzi 14 dza ṅwedzi wa Matshi, ndi dzi 14 dza ṅwedzi wa Matshi. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa Mudzimu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Dzi 14 dza ṅwedzi wa Matshi, and then hune ri khou amba nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Ṋamusi ri khou kwama tshipiḓa tshiṅwe tshine ndi tshipiḓa tshine then ra ḓo vha ri tshi khou sedza kha Paulo. Paulo munnai wa nzumbululo nnzhisa vhukuma. Paulo munna wa nzumbululo nnzhisa vhukuma. Mudzimu vho mushumisa zwi tshi khou ḓa kha sia heḽinoni ḽa nzumbululo nga nḓila khulwanesa vhukuma. Lune ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ri khou guda ri tshi khou sedza. And then uri uyu Paulo then zwo vha nga nḓila ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mudzimu vha ri tonde, vha ri shudufhadze, kha ri ṱuwe ri ro vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Then hafha kha bugu ya Vhakorinte ya vhuvhili chapter 12 verse 7. 2 Corinthians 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 chapter 12 verse 7. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri tshi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho connectaho. And then na haningei hayani ri ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. And then hayani ndi vha ndi tshi khou amba lambani, and then dzo vhuyesa vhukuma, zwi ngo tou vha zwithu zwo leluwaho nga nṱhani ha ṱuwa muḓagasi. And then fhedzi hai ri khou livhuwa, ri khou tenda zwo ri vho connecta. And then ri khou vhona and then vhaevangeli vho Masikwa then vha tshi khou sumbedzisa zwo ri we are connected at the church. Then ri khou livhuwa Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu-ṱaḓulu. And then ri tshi tenda uri then vha ḓo ḓi ri update vha tshi khou ḓi ri vhudza zwo ri zwi khou tshimbilisa hani haningei kha dzi comment. Nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, and then part 36 ṋamusi nga dzi 14 dza Matshi 2021, hune ri vha ri tshi khou lavhelesa kha Paulo munna wa nzumbululo nnzhisa vhukuma. Paulo munna wa nzumbululo nnzhisa vhukuma. Paulo ndi muapostola wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ha ngo swika hune then a vha tshipiḓa tsha vhaapostola vha 12. A zwi ngo konadzea uri a vhe tshipiḓa tsha vhaapostola vha Murena Yesu Kristo vha 12. Hononi Paulo ri wana o swika hune a vha munna we a vha then a tshi vhidzwa upfhi Saul of Tarsus, kana Saulo wa Tariso, Saul of Tarsus. And then o vha munna we a vha a tshi lwisana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, a tshi lwisana na tshivhidzo tsha Murena Yesu Kristo nga nḓila khulwanesa vhukuma. O vha munna we a tou bva fulo, a tshi tshimbila a tshi hoha vhathu dzikerekeni, a tshi vusa vilili khulwanesa vhukuma, a tshi vha kudza na dzikhotoni, a tshi tou wana na bambiri i bvaho kha vhavhusi ya u ita mushumo hoyo. A dzhena fhasi vhukuma o ḓiimisela nga mbilu yawe yoṱhe kha ministry hoyo wa u lwisana na bono ḽa Murena Yesu Kristo kana na tshivhidzo tsha Murena Yesu Kristo. Ndi hezwi hu tshi swika hune then hononi Paulo a swika hune Murena Yesu Kristo vha ṱangana nae nga nḓila khulwanesa vhukuma ya ḓembe. Then lupenyo lwa penya lwa mupenyela a nḓilani yo lwa na tshivhidzo tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Ndi hezwi Murena Yesu Kristo vha tshi amba nae vha mu vhidzelela zwa uri then Saulo, Saulo u ntovholelani. And then ura mupfa zwi ḓo konḓela. Ndi a tenda zwo ri tshiṱori hetsho vha tshi ḓivha tshoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ri ḓo tou wana ḓuvha zwavhuḓi ra to dededzana zwavhuḓi, ra sumbedzisana nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma. Fhedzi hai kha ḓuvha ḽa ṋamusi hononi Paulo musi dzina ḽawe o no shandukisa dzina u bva kha Saulo a vho ri auwa nṋe ri tsha pfi Saulo lini, ndi vho tou pfi Paulo. O vha munna then wa nzumbululo khulwanesa vhukuma. Zwino ndi ngazwo zwi zwa vhuṱhogwa vhukuma muya mukhethwa and then vho ri sumbedzisa hafhanoni zwa uri then ri khou tea uri ri swike hune ri sedze kha munna hounoni. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu sa zwe ra thomisa zwone ḽi sumbedza zwa uri then nzumbululo ndi dzone dzine dza determine vhutshilo ha muthu musi muthu a tshi khou tshila fhano fhasi ha kudzi ha murunzi wa ḓuvha. Nzumbululo ndi dzone dzine dza langula kana dza determine kutshilele kwa muthu musi muthu a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri zwine ra vha zwone nga nṱhani ha nzumbululo dzine ra vha nadzo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Ende fhungo ḽo raloho ndi fhungo ḽa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ḽine ndi tama muthu muṅwe na muṅwe a tshi thetshelesa nga nḓila ya vhuronwane vhukuma. Zwine ra vha zwone a zwi ngo ḓa nga phoswo lini, ndi nzumbululo dzine dza vha dzi tshi khou manifesta kha matshilo ashu. Kutshilele kwavho ku ri sumbedzisa zwa uri ndi nzumbululo ngafhani ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ine vhone vha vha nayo. Kutshilele kwavho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi nzumbululo ine ya ri sumbedza uri vhone vha na nzumbululo ngafhani. Na havhanoni Murena Yesu Kristo kana Murena Yesu Kristo vho ḓi dzumbulula lungafhani. Kutshilele kwa muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, sa zwe nda sumbedzisa a huna muthu na muthihi ane a khou tshila nga nnḓa ha nzumbululo ine a vha nayo. A zwi na ndavha uri o tshidziwa kana a ngo tshidziwa, muthu muṅwe na muṅwe na nzumbululo. Vhunga nzumbululo i sa bvi kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu fhedzi, hu na nzumbululo dzi bvaho kha vhathu, hu na nzumbululo dzi bvaho kha shango, hu na nzumbululo dzi bvaho kha Sathane. Muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a huna muthu na muthihi ane a khou tshila a sa khou languliwa nga nzumbululo ine a vha nayo. Nzumbululo ndi tshedza tsha zwine nṋe na vhone ra zwi tenda musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nzumbululo ndi tshedza tsha zwine nṋe na vhone ra zwi tenda musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino nga u ralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi zwa uri ri zwi dzhiele nṱha zwa uri then nṋe na vhone ri ṱoḓa nzumbululo, ende ra wana nzumbululo i si yone ri ḓo farelela khayo heyo nzumbululo ra fhedzisela ro xela. Zwi ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri ri farelele kha nzumbululo yone yone ine ya ḓo ri isa vhutshiloni, ya ri lamulela kha dziedzi ine shango ḽa khou ṱangana nayo ṋamusi. U tshila vhutshilo hoṱhe hau hafhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha wo farelela kha nzumbululo i si yone, hezwo zwithu zwi ita zwi ruxele na zwoṱhe zwine wa zwi ita zwa vha zwithu zwi sina foundation, zwi sina mutheo wa wa ṱaḓulu ṱaḓulu u tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha wo farelela kha nzumbululo i si yone zwi u ita uri then u tshile vhutshilo hau hoṱhe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwoṱhe zwine wa zwi ita zwi sina mutheo wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nga u ralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi zwa uri zwa vhukuma kuma ndi tea u wana nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhunzhi ha vhathu vhaṅwe vho fariwa nga dzikhonani, vho fariwa nga mashaka, vho fariwa nga zwivhidzo, vho fariwa nga vhafunzi, vho fariwa nga vhaivangeli, vho fariwa nga vhaporofita, vha tshi to zwi vhona zwavhuḓi vhuḓi zwa uri zwa vhukuma kuma nzumbululo ine nda vha ndi tshi khou i wana kha vhutshilo hanga a si yone. Mara muthu ngo shavha u luza vhukonani, u luza vhushaka, u luza u U vha muraḓo wa tshivhidzo u luza vhuimo kerekeni na u luza then zwifhio na zwifhio zwine muthu anga vha tshi khou benefita. A vhona zwa uri ndi zwone, ndi a zwi pfa vhukati ha mbilu yanga uri zwithu zwine zwa khou itiwa hafha a si zwone, fhedzi hai vhuimo hune nda vha khaho ndi nga si vhuluze na luthihi. Muthu a tshila zwa vhukuma kuma a kumedzela vhutshilo hawe kha nzumbululo ine ya nga ḓo vhuya ya vuwa yo muisa fhethu kha vhutshilo. Ndi fhungo ḽa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi heḽo, nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri ṱuwe ri ye ri yo vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then isa zwe nda amba hafha kha Vhakorinta ya vhuvhili, ndima ndi ya 12, ndima na ṱhukhu ndi ya 52. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri nahone ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa, nge nda dzumbululelwa zwingafho ngafho. Ndi Paulo o khou amba. Nahone ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa, nge nda dzumbululelwa zwingafho ngafho, ndo ṋewa phaṋa ya u nṱhavha ṋama yanga. Ndo ṋewa phaṋa. Phaṋa ndi mini? Phaṋa ndi hezwiḽa zwi ri nga tori mini, ndi zwitanda zwo vhaḓiwaho zwine zwa vha na ṱhodzi, zwine zwa kona u rweliwa fhasi, u fana musi vha tshi khou vhamba mukumba, vha ṱoḓa thanda yo omaho, vha vhaḓa side nthihi ya tswotswa side nthihi, and then ho itela zwori vha ḓo kona u rwela houḽa mukumba fhasi vho tatamudza ḓuvhani, uri u ḓo kona u tatamuwa, u kona u oma zwavhuḓi wo tatamuwa. Hezwiḽa zwitanda zwine vha zwi rwela zwi vhidzwa pfhi ndi dziphaṋa. Zwino phaṋa ndi tshitanda tshithihi tsho tswotswaho tshine tsha ṱhavha, tshine tsha ḓo ṱhavha mukumba tsha dzhena fhasi mavuni, tsha tatamudza mukumba houḽani. Ndi phaṋa heyo. Zwino Paulo o khou amba hafhanoni kha verse 7 uri mini? Nahone ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa, ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa, ndi sa ḓo ḓi hudza. Paulo ndi muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Paulo ndi muṅwe wa vhaapostola vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Paulo o vha na mbidzo nga nḓila ya ḓembe ḽihulwanesa vhukuma musi a tshi ṱangana na Murena Yesu Kristo. Zwino u khou amba hafhanoni uri nahone ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa, nge nda dzumbululelwa zwingafha ngafha, nge nda dzumbululelwa zwingafha ngafha. Through the abundance of revelation. Through the abundance of revelation. Nge nda dzumbululelwa zwingafha ngafha. Paulo munna wa dzinzumbululo nnzhisa vhukuma. Ndi haya mafhungo ane ra vha ri tshi khou asedza. Nahone ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa, nge nda dzumbululelwa zwingafha ngafho, zwingafho ngafho. Ndo ṋewa phaṋa ya u nṱhavha ṋama yanga. Ndo ṋewa phaṋa ya u nṱhavha ṋama yanga. Ndo vha vhudza uri phaṋa ndi mini. Phaṋa ndi tshitanda tshine tsha vhaḓiwa tsha tswotswa. Ho dzhiwa thanda yo omaho, ha vhaḓiwa lurumbu luthihi ha tswotswa. Kanzhi zwi shumiseswa kha u vhamba mikumba na zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe, muthu ndi zwithu zwinzhi vhukuma dzine dziphaṋa dza shumiswa khazwo. Zwino Paulo o khou ri na nṋe ndo ṋewa phaṋa ya u nṱhavha ṋama yanga, ya u nṱhavha muvhili wanga. Nahone ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa, nge nda dzumbululelwa zwingafho ngafho. Ndo ṋewa phaṋa ya u nṱhavha ṋama yanga. Ndi muruṅwa wa Sathane ane a ntsivha. U ntsivha ndi a tenda zwori vha khou nakudze vha zwi ḓivha. Muthu u tshi pfi una matsivha, una matsivha. And then ndi a tenda zwori vha khou kona u zwi pfesesa. Ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa, ndi tshi pfi ndi sa ḓo ḓi kukumusa. Ndi haya mafhungo. Nga nṱhani ha nzumbululo dze Paulo a ṋekedziwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vho sedza vha vhona zwori a huna muṅwe munna we a wana nzumbululo ngafha ngafha, kana huna muṅwe muthu we a wana nzumbululo ngafha ngafha kha vha tshilaho fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo Mudzimu vha swika hune vha tendela uri hu vhe na phaṋa kha vhutshilo ha Paulo. Ndi ngazwo kha ya tshikhuwa i ri mini, a thorn in the flesh, mupfa ṋamani ya Paulo, kana mupfa kha muvhili wa Paulo, une wa ḓo thivhela u ḓikukumusa na u ḓihudza nga nzumbululo dze wa ṱaḓulu a mu ṋekedza. Ndi mafhungo mahulwane nga maanḓesa badi, ndi mafhungo a ndeme vhukuma. Paulo munna we a ṋekedzwa nzumbululo khulwanesa vhukuma nga wa ṱaḓulu. Nzumbululo dza wa ṱaḓulu ndi zwine nṋe na vhone ra zwi ṱhoga musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu ṱoḓea nzumbululo, ha sa vha na nzumbululo matshilo ashu ndi a vha vhudza vhone a huna hune ra ya hone, a huna zwine ra nga kona u fara ra bvelela kha zwoṱhe, u bva muṱani na kha vhana na mini zwoṱhe ngo to ralo, a huna tshine tsha nga naka. Hu ṱoḓea nzumbululo ya wa ṱaḓulu kha matshilo ashu, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndo vha vhudza zwori nzumbululo ndi yone ine ya langula matshilo a vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino nda wana nzumbululo ine a si ya wa ṱaḓulu, kana ndi nzumbululo i bvaho kha nṋe muṋe, ndi nzumbululo i bvaho shangoni, ndi nzumbululo i bvaho kha Sathane, nda farelela khayo heyo nzumbululo, ndi a vha vhudza zwori a huna na tshithihi tshine nda ḓo kaṋa tshine tsha vha tshivhuya. Ndi ḓo tshila vhutshilo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha nga u to kombetshedza, nda zwi pfa zwori vhutshilo vhu ya konḓa. Ndi hezwi zwine vhunzhi ha vhathu ṋamusi vha zwi amba zwa uri zwa vhukuma kuma vhutshilo vhu ya konḓa. Hu nori arali zwa vhukuma kuma nda ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu, nda ṱoḓa ipfi ḽa wa ṱaḓulu, nda vha na nḓivho na ipfi ḽa wa ṱaḓulu, nda dededziwa, nda thenda dzitshumelo u fana na musi vho dzula hafho kha tshumelo vha tshi khou thetshelesa ipfi ḽa wa ṱaḓulu, hezwinoni zwi vha ṋekedza foundation ya uri vha setshuluse vhutshilo havho vhone, uri zwine vha khou tshila zwone zwa vhukuma kuma ndi nzumbululo ya wa ṱaḓulu na ndi ipfi ḽa wa ṱaḓulu na vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Muthu o ṱalifhaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi anei ha nga ḓo vhuya vo ḓifhura na ḓuvha na ḽithihi. Arali vha tshi ḓifhura vhone vha zwi pfa zwori hai mani ndi khou ḓifhura mani, hezwi zwine nda khou ita zwone ndi khou ḓifhura, a zwi nga ḓo nnyisa fhethu hezwi zwithu. Ndi ngazwo muthu o ṱalifhaho u a sedzulusa, tshekulusa, ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu, a rabela amba na khotsi wa ṱaḓulu, muya mukhethwa vha ḓo ḓisa tshedza, ha vha na nzumbululo kha vhutshilo havho, vha ḓivha zwori ndi zwifhio zwine vha khou tea u zwi ita musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwo ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi nga nṱhani ha zwori muthu u a wana nzumbululo, mara nzumbululo ya i wana ya vha i si yone, u ḓo i farelela so tonga no i fela, a nga i fela heyi nzumbululo, u ḓo i farelela a to amba zwori no i fela, ndi nga i fela nzumbululo heyo, i si yone, no vha yone nzumbululo heyo. Zwino ndi ngazwo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ri tshi tea u swika hune ra thetshelesa mafhungo hanoni, ngauri ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. U fana na Paulo ane ra khou amba nga hae, o vha o fara nzumbululo ine ya vha ya u sala murahu no tovhola tshivhidzo tsha wa ṱaḓulu, vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu, a tshi tshimbila tshi vha hoha, tshi vha bvisa thembeleni, a tshi vha kudza dzhele, vha tshi rwiwa vhukuma, vha pfisiwa vhuṱungu vhuhulwanesa vhukuma. Honoyu Paulo ane ra khou amba nga hae ṋamusi a kha nzumbululo ya swiswi, u ya nga ha ene hu sina muthu na muthihi ane nga kona u mu convince uri zwine wa khou ita zwone a si zwone, zwine wa khou ita zwone wo xela, ene a vhona u tonga u khou shumela Mudzimu nga u ita hezwo zwithu. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi kha nṋe na vhone, kha ivhe ngudo kha nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthu zwi a konadzea u farelela kha nzumbululo i si yone, kha zwine a zwi tenda zwi si zwone. Nzumbululo ndi hezwo zwine vhone vha ḓo kona u zwi imela, vha kona u zwi tenda, vha ri hei ndi ngoho, heinoni ndi ngoho zwa vhukuma naa, vha singo ri ndi ngoho nga nṱhani zwi ri khou ambiwa nga nnyi. Vha singo ri ndi ngoho nga nṱhani ha zwo ri vhone vho i wana kha muṅwe muthu ane vha mu themba nga maanḓesa badi. Zwoṱhe zwine ra zwi wana na kha vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri tea u zwi sedza ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri zwi na backup ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na. Mudzimu vho ri mini malugana na haya mafhungo ane hoyu muthu a khou amba hone. A thi sokou ṱanganedza zwine muthu a khou amba zwone, ndi zwone ndi a zwi pfa zwa muthu na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara ndi tea u sedza uri Mudzimu vha ri mini malugana na mafhungo haya ane a khou ambiwa. Ngauri nda sokou tenda, nda sokou dzhia, nda sokou tenda, a zwina ndavha zwori muthu u khou convince nga nḓila ḓe, a zwina ndavha zwori muthu u khou amba nga nḓila ḓe, vhathu vha na dzi agenda dzavho vha tshi khou tshila. Kha ndi farelele kha mafhungo ngoho, nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi yone ine ya vha na foundation. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwi ḓo thenga thenga zwoṱhe, a zwi na foundation, a zwi ngo ṱoka midzi, zwi ḓo vhudzulwa zwa wela fhasi. Mara a ṱokaho midzi kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha nzumbululo ya Ramakole, u ḓo dzula ima. Naho hu tshi khou ḓa maḓumbu afhio na afhio a vhudzula, u ḓo sala o ima, ha nga ḓo vhuya vuwa o humela murahu. Ndi ngazwo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone zwa vhukuma kuma kha ri ṱoke midzi kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhathu vha na dzi agenda dzavho vha tshi khou tshila hafha fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha ḓo ḓa vha ri zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha zwi ambelela mani vha ri no zwi vhona ndo to zwi vhona, hezwi zwithu no vha zwone ndi zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara ndi tama u vha vhudza mani vhone o ṱalifhaho u ṱoḓa na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u ṱoḓana na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nzumbululo, u tshila vhutshilo ha nzumbululo ndi u ṱalifha hune u vha na backup ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu u tshi khou tshila. Ndi zwinzhi zwine zwa ḓo ḓa u ṱoḓa uri bvisa nḓilani ye ra i fara, zwine zwa pfala u tonga ndi zwone hezwo zwithu, zwine zwa pfala u tonga ndi zwa nṱhesa nga maanḓesa badi hezwo zwithu. Mara nṋe na vhone arali zwa vhukuma kuma ra tshila ri tshedzani tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra tshila nga lutendo. Lutendo ndi mini? Lutendo lu bva u pfani, a pfiwaho ndi maambiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhone vho pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha elekanya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi a laitha kha mbilu yavho malugana na ipfi heḽo, vha wana nzumbululo ya yone ya vhukuma, meaning ya zwine Mudzimu vha khou i amba. Hezwo zwithu mbilu yavho ya farelela khazwo, ndi ya vha vhudza vhone naho zwa tou itisa hani vha ḓo ima nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na hayo mafhungo. Nzumbululo ndi dzone dzi langulaho matshilele a muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi a murunzi wa ḓuvha. Zwino nda ḓi gudisa u tshila nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi ya vha vhudza vhone ndi ḓi fhaṱela foundation ya vhutshilo hune na musi mvula ya tona ya tonisa hani vhone vha ḓo sala vho ima, hune na musi mithathabo ya thathaba vhone vha ḓo sala vho ima, hune na musi ha ḓa maḓumbu ha itea zwifhio na zwifhio vhone vha ḓo sala vho ima. Ngani? Vha na foundation ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha na foundation ya nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nzumbululo ndi yone ine ya ri ita zwa uri ri vhe zwine ra vha zwone ṋamusi, ri zwine ra vha zwone ṋamusi nga nzumbululo. Ndi ngazwo a ri eḓani ṋamusi ro dzula afho tshivhidzoni, a ri eḓani hafhanoni kha Murena. Zwo ndi ngazwo ko thetshelesa muledzwa wana kudzei wa Ḽavhuṱanu une ra vha ri tshi khou amba nga dzi phaṱhutshedzo na masamba, vha ḓo kona u zwi limuwa ro ambesa nga maanḓesa badi ngazwo. A ri eḓani, u sa eḓana hashu zwi vha zwo bva kha mini? Zwo bva kha nzumbululo dzine ra vha nadzo kha matshilo hashu malugana na havhanoni khotsi ashu wa ṱaḓulu, malugana na havhanoni Murena Yesu Kristo. Zwi bva kha nzumbululo dzine ra vha nadzo. Vhone arali vha vha muthu wa nzumbululo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha si tende u tshila ya nga hune vha pfa ngaho fhedzi, vha ro zwi pfa vha gwadama vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na mafhungo hayo, vha ri u pfa zwifhio na zwifhio vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ri u pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha sedza uri iḽi ipfi ḽe a vha muḓinḓa wa Mudzimu muporofita vho Munzhedzi vha vha tshi khou funza zwa vhukuma kuma ḽi hone Bivhilini na. Zwo ndi ngazwo ndo vhala fhanoni kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha Vhakorinte ya vhuvhili chapter 12 verse 7, hune ri vha ri tshi khou amba nga mini? Nga nzumbululo, ro sedza kha ononi munna Paulo. Zwino ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri vhe na foundation ya nzumbululo ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe na vhone ri tea u zwi ḓivha zwa uri matshilo ashu ha nga ḓo vhuya vuwa o swika hune a fhira nzumbululo ine nṋe na vhone ra vha nayo, nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Vhutshilo ha mutendi muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ha nga ḓo tshila nṱha ha nzumbululo kana u fhirisa nzumbululo ine hoyo muthu a vha nayo. Nzumbululo yavho vhone arali i ngafha, vhutshilo havho vhone vhu ḓo vha within that mark, hu ḓo vha vhu nga hafho, nga nṱhani ha zwori vhutshilo ha muthu muṅwe na muṅwe vhu determiniwa kana vhu langulwa nga nzumbululo ine hoyo muthu a vha nayo. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u dededziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshifhinga tshoṱhe. Ndi khou funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga Swondaha. Zwino sa zwino ndi tshi khou funza u bva nga 10 o'clock, ndi funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga Swondaha nga madekwana, hune ndi vha ndi tshi khou funza nga phodzo na zwo uri unga tshila hani u na mutakalo wo khunyelelaho. Sunday nga madekwana u fana Swondaha ṋamusi ndi khou yo funza live, ndi tshi khou vha funza uri mini, vha nga tshila hani vhone vha na mutakalo muvhilini wavho, vha nga ṱanganedza hani phodzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi mulaedza wa madekwana hoyo. Ndi dovha habe nda funza nga Ḽavhuṱanu, hune ri vha ri tshi khou funzana nga phaṱhutshedzo na masamba Ḽavhuṱanu nga madekwana u bva nga 8 o'clock. Phaṱhutshedzo na masamba ri vha ri tshi khou dededzana. Nda funza habe nga Mugivhela, hune nga Mugivhela nga madekwana u bva nga 8 o'clock, hune ri vha ri tshi khou funzana nga vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu. Pfunzo ya ndeme nga maanḓesa badi, u itela zwo ri ḓivhe zwa uri Mudzimu u ya nga pulane yavho ro livha gai, uyu muvhili ndi tshi fhambana nawo hu itea mini, ndi dovha habe nda u vha na muvhili lini na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri vha ri tshi khou guda milayo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi khou vha na nḓivho kha zwithu zwo fhambananaho. Ndi ngazwo vhege tshi sala tshi fhela ri vha nṋe na vhone ro ṱangana luṋa, tshumelo nṋa dzoṱhe dzine nda vha ndi tshi khou dzi funza live, hune ḽifhasi ḽi vha ḽo lavhelesa, ḽifhasi ḽi vha ḽo thetshelesa, ḽi a kona u swikelela milaedza yoṱhe inoni ine nda vha ndi tshi khou funza. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Why? Hu itela zwo ri vhe na nzumbululo nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone matshilo ashu ha koni u swika hune a gonya ya nṱha nṱha u fhirisa nzumbululo dzine nṋe na vhone ra vha nadzo. Zwine zwa amba zwori a zwi konadzei uri ri tshile nṱha nzumbululo kana u fhirisa nzumbululo dzine nṋe na vhone ra vha nadzo, a zwi konadzei hezwo. Vhone uri vhutshilo havho vhone hu gonye hu ye kha level ya nṱha, zwi bva kha nzumbululo ine vhone vha vha nayo. Nzumbululo yavho vhone i khou tea u increase, i gonye. Zwi amba uri vha tea u thetshelesa milaedzwa, vha tea u tevhelela, vha tea u vha muthu wa thabelo, vha tea u vha muthu wo vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ḓivhe kha vhanoni Murena Yesu Kristo nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwi ḓo vha thusa kha nyaluwo ya muthu wa nga ngomu, ha vha ina nzumbululo khulwanesa vhukuma kha vhutshilo havho vhone. Vhutshilo havho vhone ha vha vhutshilo ha maḓembe, zwoṱhe zwine vha fara vhone vha sokou wana dzinḓila dzi khou vulea, vha tshi fara dzinḓila dzi khou vulea. Ngani? Vha na tshilidzi tshihulwane, tshilidzi tshi a kona u increase. The more vhone nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i tshi swika hune ya vha khulwane khavho vhone. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwi ri khou sedza kha munna hononi Paulo, a man of abundance revelations, munna wa nzumbululo nnzhisa vhukuma. Paulo muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u fana na vhaṅwe vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwo fhandekanyaho Paulo uri Paulo a vhe munna wa special vhukuma na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi dzi nzumbululo dze a dzi ṱanganedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Once in darkness he hate and fight against the church. Sa zwe nda vha ṱalutshedza angeni murahu, hononi Paulo o vha a swiswina sa ḓivhi Murena, a tshi lwa na tshivhidzo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a tshi hoha vhathu, a tshi vha kudza khothoni. Ho Paulo, hoyu Paulo ane ra khou amba nga hae, sa zwe nda vha ṱalutshedza. Fhedzi ha ḓuvha ḽithihi fhedzi ha vha na tshedza tsha nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hawe. Musi a nḓilani yo tovhola vhatendi, a nḓilani yo tshimbila A tshi hoha vhatendi, a tshi lwisana na tshivhidzo tsha Murena Yesu Kristo. Tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsha mu penyela, sa zwe nda vha ṱalutshedza. Ndi hezwi hu tshi swika hune hononi Paulo a tshi rembuluwa a bva kha swiswi, ende thembuluwo yawe yo vha ya nzumbululo khulwanesa vhukuma ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhutshilo hawe kana vhutendi hawe havha ho thoma, ende ho thoma nga nḓila ḓe? Nga nḓila ya nzumbululo. Ri wana Paulo nḓevhe dzawe dzi tshi swika hune dza valea, kana nḓevhe dzawe dzo vha dzo valea gai? Dzo vha dzo valea kha mafhungo ngoho, mafhungo a tshedza. Hedzi nḓevhe dza Paulo dze dza vha dzo valea kha mini? Kha mafhungo ngoho ane a vha mafhungo a tshedza, dzo valiwa nga mini? Nga swiswi. Dza thoma u vulea nḓevhe dza Paulo. O vha sa ṱoḓi u pfa nga ha Murena, a sa ṱoḓi u pfa nga ha Mudzimu, a sa ṱoḓi u pfa no ṱoḓa u vhona havho vhane vha shumela Mudzimu a tshilaho, Murena Yesu Kristo. Nḓevhe dza Paulo dze dza vha dzo valea kha mafhungo ngoho nga swiswi, dza thoma u vulea, dza thoma u vulea. Maṱo awe e a vha o vulea kha swiswi, a thoma e a vha o vulea kha swiswi, a thoma u valea kha swiswi. Vha ḓo zwi humbula hanoni mafhungo. Paulo musi kha incident kana kana kudzei kha tshiwo hetsho tshe tsha bvelela musi a nḓilani yo hoha vhatendi, a nḓilani yo ulwa na tshivhidzo, ho vha na lupenyo luhulwanesa vhukuma lwe lwa vha hone. Paulo ambo ḓi vha bofu, o vha tshi vhona kha zwa shango, o valea kha zwa Mudzimu. Paulo a pfa saundu, a pfa saundu Paulo. Nḓevhe dzawe dzo vha dzo valiwa kana dzo vha dzo vulea kha shango, dzo valea kha zwifhio? Kha zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Dza thoma u vulea nḓevhe dzawe. Maṱo awe e a vha o vulea kha shango, o valea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha vala, vha tea u tou a vula nga vhuswa. A valea maṱo a Paulo, Paulo a vha bofu. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Paulo onoyu ane ra vha ri tshi khou amba nga haye, munna wa nzumbululo nnzhisa vhukuma dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Heneḽo ḓuvha ḽithihi fhedzi ho mbo ḓi vha u shanduka ha Paulo, ho mbo ḓi vha na total transformation of redemption. Hononi muḓinḓa wa Mudzimu Paulo a mbo ḓi tou vha munna o shandukaho tshoṱhe. One incident, o tou ṱangana na Murena Yesu Kristo fhedzi, a pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana ipfi ḽa Murena Yesu Kristo ḽi tshi khou amba naye. Vhone Murena Yesu Kristo nga tsha vhukoma vha ḓa nga tsha vhukoma, o vhona tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsha kupula zwoṱhe zwe a vha a tshi kona u vhona ngei shangoni na mini zwoṱhe ngo to raloho. Paulo ambo ḓi vha bofu kha shango, a vho to dededziwa nga vhe a vha navho, vha mu fara vha mu sumbedza nḓila, a dedengisiwa nga vhe a vha navho, vha mu fara vha mu sumbedza nḓila, a si tsha vhona Paulo wa bofu. Nḓevhe dze dza vha dzi tshi pfa zwa shango dza vulea, dza thoma u pfa Murena. Murena vha amba naye, Paulo, Paulo, u ntovholelani? Ḓivha zwa uri u raha mupfa zwi ḓo u konḓela, zwi ḓo u konḓela. Murena Yesu Kristo vha tshi khou amba, vho ṱangana na nnyi? Na Paulo a tshi kha ḓi pfi Saulo nga hetsho tshifhinga. Ha mbo ḓi vha u shanduka ha vhutshilo hawe, nḓevhe dzawe dza vulea, a thoma u pfa Mudzimu vha tshi amba. Total transformation. Hoyu munna we a vho ḓikumedzela kha swiswi nga nḓila khulwanesa vhukuma, ene muhulwane wa u tshimbila tshi hoha vhatendi a tshi vha kudza khothoni, ene muhulwane wa tshimbila tshi sola vhatendi, ene muhulwane wa tshimbila tshi amba zwi si zwavhuḓi nga vhaḓinḓa vha Mudzimu, zwi songo nakaho nga vhaporofita vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ene masithesele. Ḓuvha ḽithihi fhedzi, ḓuvha ḽithihi fhedzi Murena Yesu Kristo vha ṱangana nae, nḓevhe dzawe dza thoma u vulea, a pfa Murena Yesu Kristo vha tshi khou amba nae. Ndi ngazwo even na musi a tshi ṱavha mukosi, o ṱavha mukosi ari ndi we nnyi Murena, o zwi ḓivha zwori hezwinoni ndi zwa Murena. U bva tshe nda tshila ndi shangoni, Sathane a nga si kone u zwi bveledza hezwi, he havha ndi Murena. Havha ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo, ndi mafhungo a ndeme. Maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a shandukisa hononi munna i Saulo i a shanduka nga nḓila khulwanesa vhukuma, a vho thoma u pfa Mudzimu, maṱo awe a thoma u vulea, a vho thoma u vhona i muyani. Ho vha vhutshilo ha ḓembe nga maanḓesa badi, maṱo awe o ri u valea i. Ndi izwi a Mudzimu vha tshi mu vhudza zwori ndi ngafhi hune a khou tea u ya hone uri maṱo awe a yo vuliwa hone, kha muḓinḓa wa Mudzimu. U tea u ya hanefho kha muḓinḓa wa Mudzimu. Havha vhaḓinḓa vha Mudzimu vhe vha vha a tshi vha tovhola, vhe vha vha a tshi vha sala murahu, a sa vha ambi nga nḓila ya vhuḓi na mini zwiṱongo turelo, Mudzimu vha ri ndi hanefho hune a khou tea u ya hone uri maṱo awe a vulee. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi haya, nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tshi sedza vhutshilo i ha hononi munna i Paulo, Mudzimu vho mu shumisa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Mudzimu vho swika hune i even na hoṱhe he a vha tshi khou tshimbila hone, o tshimbila i a tshi rangiwa phanḓa i nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. O tshimbila a tshi rangiwa phanḓa, Mudzimu vha tshi mu sumbedza i nga kha vhuporofita, nga kha mabono, nga kha miloro na nga kha vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Paulo i munna i we Mudzimu vha mu shumisa nga nḓila khulwanesa vhukuma i, vha mu dzumbululela zwinzhisa vhukuma a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Munna we a tshila vhonadza i vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo na musi arali vha nga sedzana kha Testamende ntswa i, vhunzhisa dzibugu ṋamusi dzine ra dzi vhala kha Testamende ntswa, even na bugu ene ine ra khou i vhala, bugu ya Vhakorinta, Vhakorinta ya thoma na Vhakorinta ya vhuvhili, bugu ya Vhaefesa, bugu ya Vhagalata, bugu ifhio fhio, bugu ya Timothy, bugu ifhio ifhio fhio, vhunzhisa dzibugu more than 10, 11, 12, 13 dzo ṅwaliwa nga nnyi? Nga Paulo kha Testamende ntswa. O dzumbululelwa nga nnyi? Nga Muya Mukhethwa. Ho vha na zwinzhisa vhukuma zwe Mudzimu a mu shumisa hu itela u dzumbululela tshivhidzo uri nṋe ṋamusi na vhone, nṋe na vhone ṋamusi ri kone u ḓivha zwa uri hezwinoni ri vhatendi ri tshi khou tshila, ndi zwifhio zwine zwa ḓo itea matshelo musi ro bva kha mivhili heyi, hu itea mini. O vha mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, mafhungo a nṱhesa vhukuma e Mudzimu vha shuma i nga kha Paulo. Mudzimu vha shuma nga kha Paulo. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo i vhafunwa Murenani, ndi tama u vha vhudza i kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, tshine ra tea u tshi lilela nṋe na vhone ndi nzumbululo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. A si nzumbululo dza muthu lini, a si nzumbululo dzi bvaho kha mashaka lini, dzi bvaho kha khonani lini, dzi bvaho kha vhafunzi, dzi bvaho kha mini lini. Nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho vhone. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Kha ri ṱoḓane na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri ṱoḓane na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri wane nzumbululo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwine Khotsi vha ṱoḓa zwone zwenezwo. Nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha ri wane nzumbululo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri tshile nga nzumbululo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri dededziwe ipfi ḽa Mudzimu, ipfi ḽi tshilaho, kha ri wane ipfi ḽi tshilaho ḽine ḽa ḓo ri shandukisa. Ndi vha itela khaedu kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, hanefho hune vha nga vha tshi khou mpfa vha hone, vhone vha khou tshila izwo zwine vha tenda khazwo zwi bva kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu naa? Nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi zwone hu na vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mara a ri sedzi kha vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu fhedzi lini, ri sedza kha Murena Yesu Kristo. Ri sedza kha Murena Yesu Kristo, ene murangi na mukhunyeledzi wa lutendo lwashu. Murangi na mukhunyeledzi wa lutendo lwashu. Zwine vhaḓinḓa vha Mudzimu vha ri dededza zwone, vha ri funza zwone, vha ri ite zwone, ri a sedza ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri zwa vhukuma kuma zwi hone na ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a kona u zwi backupa na, ḽi a kona u zwi imelelana. A si mafhungo o sokou tshila lini, o sokou ṱanganedza uri ndi khou ṱanganedza, ndi a ṱanganedza, ndi a ṱanganedza, a zwi ngo ralo. Ri tea u sedza uri izwi ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi hone na. A zwina ndavha zwo ri ndi nnyi, ndi khonani, ndi nnyi, ndi mini, ndi shaka, ndi nnyi. Zwiṅwe na zwiṅwe ri tea u vha na backup ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri Mudzimu vha ri mini malugana na hezwi zwithu. Ndi ngazwo nṋe na vhone ra tshila vhutshilo hohoi, a ri nga ḓo vhuya ra vuwa ro xela na ḓuvha na ḽithihi, na ḓuvha na ḽithihi. Vha themba Yehova, vha sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi khou tshila. Vha tshila nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe. Vha ḓi gudisa na tshithu tshiṱukuṱukuṱukuṱukuṱuku, vha ḓi gudisa zwa uri Mudzimu vha ri mini. Thaidzo yashu musi ri tshi balelwa u vha vhathu vha nzumbululo ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi nga nṱhani ha zwa uri ri ḓi dzhia zwa uri riṋe ri a kona. Hu na zwine nga mvelo muthu a zwi ḓivha hezwo uri hezwi ndi a zwi kona nga maanḓesa badini. Ndi zwone zwithu zwi ri dzhenisaho khakhathini zwenezwo. Madzulo na u trusta wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri si truste kha nḓivho ine nṋe na vhone ra vha nayo, ri si truste kha zwine nṋe na vhone ra zwi ḓivha, ra themba wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe. Vha khou fara lwendo, vha themba wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha gwadama, Mudzimu wanga ndi kha ḓi fara lwendo zwino, Mudzimu wanga kha vha tshimbile na nṋe, kha vha vhe na nṋe, vha ntsireledze, vha nndwele, vha mponyokise zwikokweni zwoṱhe, hoṱhe vha ntsireledze na kha dzikhombo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwone zwine zwa ṱoḓea. Nṋe na vhone ri tea u themba Mudzimu u fhirisa u themba tshithu tshiṅwe na tshiṅwe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A ri thembi tshivhidzo lini, a ri thembi vhafunzi lini, ri themba Murena Yesu Kristo, ri themba Mudzimu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hezwo zwi ḓo ri ḓisela nzumbululo khulwanesa vhukuma nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Zwino ndi ngazwo na Paulo uri u wana nzumbululo, Murena Yesu Kristo vha mu dededza, Murena Yesu Kristo vha mu sumbedzisa dzinzumbululo nnzhisa vhukuma nga kha Muya Mukhethwa, nga kha miloro, nga kha mabono, nga kha vharuṅwa, nga kha mini. Ha vha na nzumbululo khulwanesa vhukuma kha Paulo, na hoṱhe ha vha tshi khou tshimbila hone a tshi rera ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ha ngo sokoto ya lini Mudzimu vha songo amba, ha ngo sokoto ya lini. Zwo ndi ngazwo nṋe na vhone kha ivhe pfunzo, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha ivhe pfunzo ya uri nṋe na vhone foundation yashu, mutheo washu kha u vhe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwo ndi ngazwo nzumbululo ye Mudzimu vha i bveledza kha vhutshilo ha Paulo yo vha nzumbululo khulwanesa nga maanḓesa badi, nga nḓila ye Mudzimu vha sedza vha zwi vhona zwa uri hai, ndi khwine ndi tendele phaṋa heinoni kha nakudzi kha muvhili wa Paulo. A tshila Paulo a tshi khou lwala, a tshi khou vhaisala, a mulwadze Paulo, hu na phaṋa ine ya dzula i tshi muhumbudza zwa uri hei u kha ḓivha muthu, ngauri muthu nga mvelo yawe ha ḓalesa nzumbululo kha vhutshilo hawe, u vho ḓo ḓi kukumusa, a ḓi hudza, a ḓi takulela nṱha nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwino Mudzimu vha ṋekedza phaṋa, hu na phaṋa ine Mudzimu vha ṋea muthu uri a zwi humbule zwori ndi muthu, ndi khou ṱoḓa Mudzimu na nṋe, zwi sina ndavha zwori muthu Mudzimu vha mu shumisa nga nḓila ḓe lini. Hu na phaṋa ine ya vha hone. Ndi ngazwo vha sedza vhunzhi ha vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane Mudzimu vha shumisa nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha na dzi phaṋa dzine vha khou ṱangana nadzo kha vhutshilo, dzine dza vha ṱukufhadza, dza vha huhwidza, dza vha tsisela murahu, uri vha kone u humbula zwori Mudzimu ndi vhone Mudzimu amba dzi fhela. A huna muthu na muthihi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ane a nga ḓivhambedza na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Roṱhe ri to sikiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshifanyiso tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri tea u tshila ri tshi dependa kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri songo ḓihudza u fhirisa then zwe wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ri ṋekedza zwone. Vho ri wa ndo no vha independent zwino na mini zwoṱhe ngo to ralo, a thi tshina ndavha na Mudzimu, thi tshina ndavha na Murena Yesu Kristo, na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwi shumi nga iyo nḓila. Mudzimu vha ṋekedza muthu phaṋa, vha tshi vho vhona zwori hai ungari ho muthu vho thoma u ḓikukumusa nyana, u vho thoma u ḓihudza nyana, na mini zwoṱhe ngo to ralo. Kha vha sedze vhoṱhe vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A huna muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a sina phaṋa. Hu na dzi phaṋa dzine dza vha hone. Phaṋa i nga vha i si na kudze, i si nga sia ḽa vhulwadze, phaṋa i nga vha i si nga sia ḽa mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Dzi phaṋa dzo ya ngo fhambana, ya nga vhaḓinḓa vha Mudzimu dzo ya ngo fhambana, mara hu na phaṋa. Arali zwa vhukuma kuma Mudzimu vho u ṋekedza tshilidzi, ende u tshi vho thoma u ḓikukumusa, wa vho thoma u ḓihudza, wa vho thoma u ḓidzhiela nṱha. Vhaṅwe mashudu mavhi, naho phaṋa yo ḓa khavho a vha swiki hune vha sedzulusa, vha sengulusa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha mbo ḓi bvela phanḓa na u ḓikukumusa na u ḓihudza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi vha ḓo mbo ḓi fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Lune then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi kha ri tshile vhutshilo ha nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu ṱoḓea nzumbululo kha matshilo ashu, ra sa vha na nzumbululo a huna tshine ra nga kona u bveledza. Ha sa vha na nzumbululo, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a huna na tshithihi tshine ra nga kona u tshi bveledza. Kha ri ḓigudise, ni nga vha ni musidzana, ni nga vha ni muṱhannga, vha nga vha mufumakadzi, vha nga vha munna, vha nga vha mukegulu, vha nga vha mukalaha, roṱhe ri khou ṱoḓa nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi khou tshila. Vha songo tenda u ita zwithu zwine vha zwi pfa nga ngomu vhukati ha mbilu yavho zwori luvalo lwavho a lu tendelani nazwo. Vha songo tenda u ita tshithu tshine vha khou zwi pfa nga ngomu vhukati ha mbilu yavho zwa uri luvalo lwavho a lu tendelani nazwo. Kha ri ite zwoṱhe u ya nga ndaela ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha tama u dzudzanya zwithu uri zwithu zwi tshimbile nga nḓila kha matshilo ashu. Mara zwi bva kha uri ri a ḓiṱukufhadza na, ngauri vhaṅwe vha ḓihudza nga nḓila ine a vha nga ḓo vha vuwa vho tsitsela fhasi vha ḓiṱukufhadza lini, ende zwi a vha thivhela kha zwinzhi musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Matsiko nṋe na vhone ndi zwavhuḓi zwa uri ri ḓiṱukufhadze musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri tea u ḓiṱukufhadza. Hezwi ri tshi ḓiṱukufhadza, Mudzimu ndi hone vha tshi kona u ri takula. Wa tshila vhutshilo u ḓiṱukufhadza, u tshila vhutshilo ha free nga maanḓesa badi u tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwi ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi zwi amba zwori hononi Mushe muḓinḓa wanga ndi munna ane u a ḓiṱukufhadza kha ḽifhasi ḽoṱhe. A huna muthu ane a fana nae zwi tshi ḓa kha character kana kha mvelo ya u ḓiṱukufhadza. Mudzimu vha mu shumisa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Na musi vha tshi amba nae vha sa ambi nae nga kha mabono na nga miloro lini, vha tshi to amba nae face to face, u fana na vhone vha tshi khou amba na muṅwe muthu. Ngani? Ngauri ndi mudzia u ḓiṱukufhadza. Wa thoma u ḓikukumusa, wa thoma u ḓihudza, kana wa vha na muya muṅwevho nga ngomu hau u tshi ita tshiṅwe tshithu, na vhathu vha tshi amba nga nḓila ḓe, nga nḓila ifhio na ifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngauri vhathu vha funa nga maanḓesa badi u khoḓiwa no takulelwa nṱha, ende nga maanḓa u tshi khou khoḓiwa u fhirisa muṅwe muthu. Hapfi ha vhone vha fhira mukene, vhone vha fhira vho mukene, vhone vha fhira vho mukene, vhone hauwa then vha fhira vho mukene. Vha ḓo ḓi dzhiela badi nṱha, vha to vhona u tonga zwo lungwa. Ndi hone u wa muthu enezwo. Zwo ndi ngazwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi tshivhidzo, kha ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshile vhutshilo ha nzumbululo ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri tshile vhutshilo ho ḓiṱukufhadza, ri tshile vhutshilo ho ḓitsitsa, ri tshile vhutshilo hune ri a ḓivhudzisa zwa uri Mudzimu vha ri mini malugana na tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine nda vha ndi tshi khou tshi shuma fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu, ndi zwa ndeme nga maanḓa. Nṋe na vhone ri tea u sedza uri Mudzimu vha ri mini malugana na tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine nṋe na vhone ra vha ri tshi khou tshi shuma fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone ri tea u sedza ra ḓivhudzisa vhukati ha dzimbilu dzashu zwa uri Mudzimu vha ri mini malugana na tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra vha ri tshi khou tshi shuma fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino arali vha sedza vha ḓo zwi vhona zwa uri Paulo nga mulandu wa abundant of revelations, nga mulandu wa nzumbululo nnzhisa vhukuma, Mudzimu vho tendela phana a thorn in the flesh, mupfa ṋamani yawe, zwine zwa ḓo dzula zwi khou vhaisa muvhili wawe nga nṱhani ha mini, ha nzumbululo nnzhisa vhukuma. Vhunzhi ha vhathu vha ṱoḓa tshilidzi, vha ṱoḓa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, he ndi khou ṱoḓa tshilidzi man. Kha vha vhe zwa vhukuma kuma vho thoma u shumana na character yavho na mvelo yavho vhone, uri Mudzimu a vha shumise. Mudzimu a vhona ungari vhone vha khou ṱoḓa u ḓihudza kana u ḓikukumusa, u ḓo vha dzhenisa phanḓa, ende ara vha panga phanḓa vhone still vha si pfe, vha si thetshelese, vha si ḓitsitsele fhasi, vha ḓo swika hune vha fhira fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Zwo ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, ri songo swika hune ra ḓidzhenisa phanḓa. Zwino Mudzimu nga nṱhani ha nzumbululo nnzhisa vhukuma kha vhutshilo ha Paulo, ndi a tenda zwori o sedza Paulo a zwi vhona zwori hai, Paulo u ḓo ḓihudza. Mudzimu ndi Mudzimu ane vha ḓivha na zwine zwa kha ḓi ḓa. Ndi hezwi a vha tshi tendela phanḓa uri phanḓa i dzhene kha vhutshilo ha Paulo. Phanḓa i tshi dzhena iyi ya kona ha u muṱukufhadza, vha tshi khou itela mini? To avoid exaltation above measure, u thivhela u ḓikukumusa ha Paulo uri a si kone u ḓikukumusa, ngauri u ḓivha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe na u kona u vhona na zwo dzumbamaho na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi a ita uri tshiṅwe tshifhinga muthu a ḓikukumuse, a ḓihudze, a ḓi ite Mudzimu. U tshi bveledza maḓembe na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi ita uri muthu a ḓikukumuse, a ḓihudze. Zwino Mudzimu vha na nḓila dza u tsitsela muthu fhasi. A zwina ndavha zwori unga vha muphuthei, unga vha muthu ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo, arali zwa vhukuma kuma u tshi khou swika hune Mudzimu vha sedza vha zwi vhona zwori hai, hononi muthu ono ḓalelwa nga u ḓihudza, nga u ḓikukumusa na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then Mudzimu vha swika hune then vha ḓisa mini, vha swika hune vha ḓisa then tshine tsha ḓo kona u ṱukufhadza muthu hoyo, tsha mu tsitsela fhasi kha vhutshilo a tshi khou tshila. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Kha ri zwi dzhiele nṱha, then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi haya, ndi mafhungo a ndeme vhukuma. Zwino zwine khamusi nda nga ṱuṱuwedza tshivhidzo ndi zwa uri kha ri fare tshifhinga tshivhidzo, kha ri fare tshifhinga, kha ri tshi fare tshifhinga. Ndi tshi ri Mudzimu vha vhatonde vha vha shudufhadze, then dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. And then musi ndi tshi kha ḓi vha itela thabelo, and then tsha u thoma ndi ḓo tama u itela thabelo vhathu vhoṱhe vhane vha ri riṋe a ri na vhushaka na Murena Yesu Kristo, ri tama u ṱanganedza Murena Yesu Kristo, uri havha Murena Yesu Kristo vha vhe mutshidzi wa matshilo ashu, vha vhe vhone vha ri rangaho phanḓa musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhutshilo unga vha vhutshilo ho tou itisa haniho na hune nda vha ndi si na Murena Yesu Kristo ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Shango ḽo ḓala zwithu nga maanḓesa badi heḽinoni. Shango heḽinoni ḽo vhilingana nga nḓila khulwanesa vhukuma, hune hu ṱoḓea Murena Yesu Kristo kha vhutshilo havho vhone musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Heḽi shango ḽo ḓala zwo vhilinganaho, ḽo ḓala zwikalakataho. Hu ṱoḓea Murena Yesu Kristo vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi hone ha vha tshi ḓo kona u vha na nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha rangiwa phanḓa nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi hone vhutshilo ho hune vha nga ḓiphina ngaho, ndi hone vhutshilo hune vha nga zwi pfa zwori zwa vhukuma kuma ndi khou ḓiphina ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nga nnḓa ha u vha na vhushaka na Murena Yesu Kristo, nga nnḓa ha u rembuluwa wa litsha zwa shango wa ṱutshela zwoṱhe zwifhio na zwifhio zwine zwa khou kanganyisa kha vhushaka huna wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tama u vha vhudza zwa uri he vhone a vha nga ḓo ḓifhelwa vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi musi fhedzi nṋe na vhone ro ṱutshela zwoṱhe, ra laṱa zwoṱhe zwa shango zwine zwa ri kanganyisa, zwine Mudzimu vha ri ahuwa hezwi nṋe thi zwi ṱoḓei. Ra shumela Mudzimu zwi bva ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu. Ra shumela Mudzimu zwi bva ngomu vhukati ha mimuya yashu. Ndi a vha vhudza, vha ḓo ḓifhelwa nga vhutshilo arali vhone vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Zwino tshivhidzo tshi ḓo ntsala murahu ri tshi khou tikedza vhoṱhe vhane vha ri wa kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ndi khou dzhia vhukando, ndi khou dzhia tsheo ya u ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Musi ri tshi kha ḓi u rabela kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha ḓo ntsala murahu. Murena Jesu, ndi ḓa kha vhone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi vhone muvhofhololi wanga, ndi vhone mutshidzi wanga, ndi vhone vha nṱanzwaho nga malofha a murwa wavho Murena Yesu Kristo. Ndi vhone khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ndi vhone vha re hone, ndi ḓa kha vhone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri khotsi anga, ndi kumedzela vhutshilo hanga, ndi kumedzela mbilu yanga. Ndo neta nga zwa shango khotsi, a zwi mpfarisi tshithu, a huna hune zwa nnyisa hone. Ndo neta Murena Mudzimu wanga u tevhelela zwithu zwine a zwi nga ḓo nnyisa fhethu. Ndi ḓa kha vhone Murena Yesu Kristo, kha vha nṱanganedze, kha vha mbofholole kha mbofho dza tshivhi, kha vha mbofholole kha mbofho dza vhushai. Murena Yesu Kristo, kha vha vhe khosi ya vhutshilo hanga, kha vha mpfarise ndi ri vha songo ndaṱa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha nṱanganedze ndi vhe tshipiḓa, ndi vhe mulaifa then wa muvhusoni wa khotsi anga wa ṱaḓulu. Kha vha nṱanganedze ndi dzhene vhuaweloni. Kha vha nṱanganedze matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri ndi ḓikumedzela kha vhone Mudzimu vha tshilaho. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou vha livhuwa ngauri vho nṱanganedza ndi tshivhumbiwa tshiswa. Zwilala zwo fhela kha vhutshilo hanga. Ndi yo tshilela vhone nga muya wa vhone mukhethwa khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, amen. Zwa zwino vha tshivhumbiwa tshiswa, zwilala zwo fhela, ri khou livhuwa Mudzimu. And then ndi tshi ri hoṱhe hune vha vha hone kha vha zwi humbule zwori vhone vho tshidziwa, vha songo ḓibaḓekanya na vhathu vha songo tshidziwaho. And then khonani dzavho kha dzi vhe vhathu vho tshidziwaho, kha vhe muthu a thendaho dzitshumelo a yaho kerekeni. And then vha ḓi swika hune vha ri sale murahu, then kha nakudze kha Facebook, and then vha dovhe habe vha ri tevhelele na kha YouTube. And then ndi zwavhuḓisa nga maanḓesa badi, vha ḓo kona ha u swika hune vha vha na nyaluwo kha vhutshilo havho. And then havho vhane vha kona u ṅwala ndi zwavhuḓi, then vha ri ṅwalele through Facebook, and then kha inbox vha kona u ri vhudza zwa uri hai, then nṋe ndo rembuluwa Swondaha heiḽani ya dzi 14 dza Matshi musi vha tshi khou funza nga ha Paulo. Ndo rembuluwa, ndo ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ndi tama u tshilela Mudzimu. Ri ḓo kona ha u vha kwama, ra vha ṋekedza na dzivese uri then ri kone u vha tevhelela, ri ḓivhe zwa uri vha khou vuwa hani, ndi dzifhio dzi thabelo dzine vha khou dzi ṱoḓa, vha khou ṱangana na zwifhio. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. And then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then kha vha ri ndi yo rabela muthu muṅwe na muṅwe na vhane vha vha tshivhidzoni zwino haningeo kha ḽa Lambani, kha tshivhidzo tsha The Light of Man Christian Center kusini kwa Tshamulavhu, na vhoṱhe vhane vha vha tshikhuwani vho lavhelesaho. Then ri khou vhona then vhaivangeli vho Munzhedzi, and then ndi a tenda uri vha Sibasa, and then Tendani Tshifhango, Ndivhuwo Tshipise, Vusani Thomani, and then Livhuwani Grace, ndi vho Mme Nḓou havha, vho Mme Morisi Nḓou, ndi vho Mme vha vho Morisi Nḓou, khathihi na Nḓou Received Rinao Nḓou, khathihi then na Nakudzi na Thendo Gethe, and then na vho Nṋe Masitoni a lwelaho vhutshilo. And then ri khou livhuwa hanefho hune vha vha hone. And then ndi kha ḓi vha itela thabelo khathihi na tshivhidzo then hangeini kha ḽa Halambani. Vhoṱhe vhane vha vha tshivhidzoni kha vha imise tshanḓa tshavho tsha u ḽa vha tshi imisele nṱha. Ndi khou vha itela thabelo zwino, ndi khou vha itela thabelo. Na vho ndavhelesaho zwa zwino ndi khou vha itela thabelo zwino. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khe vha vhana vha vhone Khotsi. Vhaṅwe vha na thaidzo dzine vha khou livhana nadzo kha vhutshilo Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhaṅwe hu na zwine vha khou ṱhoga kha matshilo avho. Vhaṅwe vha khou ṱoḓa vhone vha tshi vha fhaṱutshedza vha tshi vha tonda nga zwifhio na zwifhio Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi imisa tshanḓa tshanga tsha u ḽa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi ri vhoṱhe havha vhathu vhane vha khou pfa ipfi ḽanga zwino, zwoṱhe zwi vha vhaisaho ṋamani yavho ndi ri kha zwi balangane zwino nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi khou laela zwoṱhe zwi vhaisaho mivhili yavho, zwi tsikeledzaho matshilo avho, zwi tsikeledzaho dzimbilu dzavho, ndi a zwi pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri vhewe mimuya ya swiswi, mimuya ya vhaloi, mimuya ya Sathane, ndi khou ni pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri bvani kha mivhili yavho vhathu zwino nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ibvani kha mivhili yavho vhathu nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vhewe mimuya ya malwadze, mimuya ya u pfisa vhuṱungu, ndi khou ni laela zwino nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ibvani vha litshedzeni vha tshile nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou ni laela mimuya ya malwadze, ndi ṱhoho rema, ndi u shaya nungo kha muvhili, ndi vhulwadze ha malofhani na, ndi khentsa, ndi tshipfula, ndi vhulwadze ha maṱo, ndi vhulwadze kha ḓamu, ndi vhulwadze thumbuni, kha mbumbelo, maramboni, kha mafhafhu, kha mbilu, ndi vhulwadze ḓe hune vha vha naho. Ini vhulwadze nine na vha nga ngomu havho muthu vhane vho thetshelesa zwino, ndi ri thetshelesani zwavhuḓi matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi a ni kaidza nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri bvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Litshedzani havha muthu vha tshile nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou ni pandela ni muya wa vhulwadze, ndi ri bvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a ni sukumedza zwino dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi khou ni pandela, ndi ri ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. A ni tshena vhudzulo afho kha muvhili hoyo. Hoyo muvhili ndi thembele khethwa ya Muya Mukhethwa. Mimuya ya swiswi, mimuya ya Sathane, mimuya isili, ndi a ni pandela zwino nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri bvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Nda! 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 A ni tshena vhudzulo hafho, a ni tshena vhudzulo, ndi khou ni pandela nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri tshifhio na tshifhio tshine tsha vha muvhilini wavho, tshine a vha tshi funi, tshine a vha tshi ṱoḓi muvhilini wavho, mivhilini ya vhana vhavho, mivhilini ya mashaka avho, ndi ri kha zwi bve nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Kha zwi bve nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou declare mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou declare mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri zwoṱhe zwi imaho phanḓa, mimuya i valaho mavothi kha tshikolo, i valaho mavothi kha mushumo wa tshikolo, i valaho mavothi kha mishumo, i valaho mavothi kha dzi promotion, i valaho mavothi kha dzimbingano. Ndi ri inwi mimuya ya swiswi, mimuya ya vhutshivha, mimuya ya vhaloi, ibvani nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ibvani nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ibvani nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou ni laela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou ni laela, ndi ri a ni tshena vhudzulo afho, pakani ni ṱuwe. Pakani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. A ni tshena vhudzulo afho, ndi a ni laela dzinani ḽa Yesu Kristo. Ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou declare mbofholowo, ndi khou declare u vulea mavothi kha vhutshilo havho vhone. Mavothi a phaṱhutshedzo ndi ri kha vuleye nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ya vha fhaṱutshedza vha ṱoḓaho mishumo kha vha wane mishumo, vha ṱoḓaho mishumo kha vha wane mishumo nga dzina ḽa Yesu Kristo, vha ṱoḓaho mbofholowo kha vha wane mbofholowo nga dzina ḽa Yesu Kristo, vha ṱoḓaho phaṱhutshedzo kha vha wane phaṱhutshedzo nga dzina ḽa Yesu Kristo, vha ṱoḓaho phodzo kha vha wane phodzo nga dzina ḽa Yesu Kristo, vha ṱoḓaho adimishini kha vha wane adimishini nga dzina ḽa Yesu Kristo, vha ṱoḓaho masheleni kha vha wane masheleni nga dzina ḽa Yesu Kristo. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ndi khou vha livhuwa kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vhone vho bveledza mbofholowo Khotsi, vhone vho bveledza mbofholowo Murena. Ndi khou vha livhuwa dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi tshi fhaṱutshedza muthu muṅwe na muṅwe, ndi tshi ri kha vha vhe na vhege yavhuḓi. Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze hoṱhe hune vha tshimbila hone, kha u duge mulilo hoṱhe hune vha ya hone, zwikwakwa zwoṱhe zwo retsheliwaho ndi retshulula zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi hasha mulilo na muḓini wavho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri zwoṱhe zwithu zwine zwa tshimbila tshimbila vhusiku, zwoṱhe zwithu zwine zwa ita phosho vhusiku muḓini wavho, ndi a zwi pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a zwi pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri mbofholowo yo khunyelelaho kha vhutshilo havho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Amen. Ndi tshi ri shalom. Vha ḓo vha na ḓuvha ḽavhuḓi. Ri khou ḓo ṱangana habe nga madekwana. Kha vhoṱhe vhane vha ḓo kona u connecta, ri khou ḓo ṱangana. A ri tou vha na tshifhinga tsha fixed hune nga madekwana ri vha ri tshi khou funzana nga hai uri divine healing and health, phodzo i bvaho ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu na u tshila u na mutakalo u bvaho ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi vhege yo fhelaho ro thoma tshumelo heyo. Zwino ndi zwa ndeme kha vhathu vhoṱhe vhane vha khou vhaisala, kha vha connecte vha thetshelese mulaedzwa ho itela zwori vha dzule vha na mutakalo. Tshifhinga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi khou funziwa, vhone vha vhofholowa kha zwoṱhe zwine vha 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 tshi khou zwi pfa, vhone vha wana phodzo kha zwoṱhe zwine vha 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 tshi khou zwi pfa. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhathu ndi vha shudufhadze, then vha ḓo vha na vhege yavhuḓi. Ndi tshi ri shalom. Saudi. So Hehehe.